Haino hai TTAADC ni bwkhaktwi kobokjakkha drugs ni yakni yakakna bagwi thangwi manjakkha Satrai kami JB school ni rwngnogo borom gwnang MLA Chittaranjan Debbarma, borom gwnang advisor GS Captain Rathi, borom gwnang social worker Monjo Debbarma, borom gwnang Tuton Debbarma tei Santosh Debbarma tei TTAADC ni kobokjak adong. Taini borom gwnang Toroni Debbarma tei Mary Debbarma ni tei amchaini lukurok phai manjak phaikha. ये बहुत critical issue है, लेकिन हम इस चीज को देखते हुए आए हैं कि जो गवर्नमेंट है वो, और जो सिस्टम है वो इसके ऊपर ध्यान नहीं देता, सिर्फ बातों बातों में बातें चलती हैं। इंडीड हम भी एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट है, सर भी अभी एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट है, लेकिन किसी चीज के अगेंस्ट में नहीं बोल रहे हैं। हम कह रहे हैं कि ये बहुत बड़ा एक क्रिटिकल इशू है, joto lukurok. उसको सामने आना पड़ेगा इस प्रॉब्लम से आप लोगों को निजात दिलाने के लिए। और सबसे बड़ा इशू ये आ जाता है कि इसके अंदर जो एज ग्रुप है, वो आपका 14 साल से लेके और 30 साल तक का एज ग्रुप इसके अंदर अफेक्टेड है। मैं जाता रहता हूँ, उनके जो जोन है, संतोष जी हैं, इनके रिहैब सेंटर इन लोगों ने सोशल सर्विस में बनाए हुए हैं। मैं वहाँ जाता रहता हूँ, मैं इंटरेक्ट करता हूँ। वहाँ पे जो यंग जो लड़के लड़कियां हैं, 14-14 साल के, 13-13 साल के यंग जो बच्चे जिनको स्कूल में होना चाहिए या फिर 17-18 साल के बच्चे जिनको कॉलेज में होना चाहिए, वो लोग drug abuse centre के अंदर पड़े रहते हैं। तो ये सिचुएशन क्यों बनी, इस सिचुएशन का क्या इम्पैक्ट है और इस सिचुएशन से हमें निकलना कैसे है, ये चीजें बहुत जरूरी है। और यहाँ पे हमारी इतनी माताएं बहनें बैठी हैं, तो इन Bujok manya hwnkhe, kobor sakha hwnkhe, o kobor ni hamri manya. Hwnkhe tabuk to drugs se hap phai hwnkhe to drug ni influence o bo teibo kobor sanai ble. Hwnkhe aboni bagwi ani chwrai boro tong, boro cha, sao bai tong, sao bai kwtharnai tong, sao bai kiching kha, sao bai malai kha, abo sinani nangnai. Chwrai bwrwi, bwrwi chwla hamjagwi mano. Jodi bo jodi malainani phaikhe ani bwskango ma malainai. Ang tongwino ma kok sanai. Ani bwskango, buma buphani bwskango no nwng jodi kok sai manya khe tai tamo tongba. Tar mane abo huijak. Chaya se wngsinai ble kaham tongliya. Abo chini bwkhao tongna nangnai. Karon chwng jotono ma pha wngkha khe, o chwrairokbo salsa ma pha wngnai. Aboni bagwi chwng borokno bo jotno ma khlainai. Jotno khlaimani ortho aphaiya de besi besi rang rinani, besi besi bo je thangna muchungo thangna rinani, thangna to muchungo. Ang saimanya norok chwrai phuru o phai wngjak khana, wngjak bai khana. Chwng age Salama bazaro bazar sao. Thangnani 1 ghonta himna nango, phainani 1 ghonta. Chini bwrwi bwsarok sudi se agi khwnamani hachal hapango, hachal state, onno state rogo agi drugs chao ba drugs siya ba khwnaka. Phiyaba amoni pore khwnaka tamo chini hapang, chini hao bo haino drugs rok belai kobol kha hwnwi. Aboni pore nukha ani sak baithangni nogono ani baini bwsarok koboljak. Phiya chwng chaitogwi tabuk omtwi hai rehabilitation center rogo rohormani bisingtwi chwng borokno tabuk phirogwi twi phai mankha. Phiyaba je chwrai to bo to tongthoknai no, ang bo tongthoknai, nwng bo tongthoknai o jora. Tangwi hwnkhe o jora o kebo uansukna siya. Phiya chini je daitto, ma babu okra para amchaini jotono chwng abono ma kasulainai. Belai kheno nangkuknai abo kasunani. Chwng tabuk jotono, tamo hwnai competition jugo, aswk bai chwng besto wngkha. Ani bwsano ang bahai kuchugo rohornai, ani bahai nok